Aallakaatitat tallimaanni tikilluaritsi. Ullumikkut eqqartugassavut pingasuupput, tassa naasut, taavalu pingaartumik aalisakkat mianersuutinngikkutsigit nungussinnaasarnerat taavalu arferit. Qanga ukiorparujussuarni naasut assigiinngitsut nunatsinni nuussutaalluarsimapput. Saniatigut nerisaralugit peqqissaatigilluarneqartarsimapput. Aammalu oqaluttuarineqartarpoq Ivittuunik arnaq qallunaanik tarriartigartiinnarnermi sukulupuulersunik upernaakut naasortortitsilluni annaasisarsimasoq. Taamaammallu taavani eqqaasserneqarsimavoq. Aamma angutip 1814-imi arsimmiugunarpoq inunngorsimasip Atuagagdliutip Toqqani oqaluttuarisaa nuannaralugu eqqaasarpara. Tassa tassani oqaluttuarigamigit makkua uillarnerit iliarsuillu qajaqanngitsut aasaanerani naasunik katersilluartarsimapput. Poorutsinut aqajaqqunut immiullugit. Ilaat poorutsiniit tukkaallugit aseretseqqaarlugit orsulertarlugit assigiinngitsiisimassapput, kuannit, seernat, quperliisat, paarmat, soorunami aamma kikitaarnat allallumi aamma pilit katersorneqartarsimapput, taavalu ukiaraangat makkuninnga piniartunut taarsiniartarsimapput neqinniarlutik. Taavalu piniartut mamartortugassaqartarput. Aamma peqqinnaqimmat iluaqutigisarsimassaqaat. Tassa taamaammat naasut qangarsuaniilli siulitta inuusutaanni ilaasimapput. Aamma 2016-imiunnguatsiarpoq Aasivimmi kalaallit salaatiinik nerisassiorneq takutinneqarmat alutoreqaarput. Sunaaffa taama naasut assigiinngitsut amerlatigisut nerineqarsinnaapput assersuutigalugu inneriilat pilitaat assut mamarput allarpassuarnik akornanneqarsinnaapput. Taava aamma ICC-mi oqaluttuarineqartoq tusarnaarlugu nuannarivara, tassa naasut sooq taama peqqinnartiginerat oqaluttuarigamikku. Piffissaq taama sivikitsigisaq naaniartissaagamik naasut inuussutissarujussuarmik kingunissaminnut tunniussisarsimapput. Taavalu aamma nappaatinut oqunnut assigiinngitsunut illersorumallugit akiuussutissalertarsimavaat kingunissatik. Taamaalillutik tassa aamma inuit iluaqutigisinnaasaannik, peqqissaatigisinnaasaanik naasut pingaartumik kingunissaat akoqarsimapput. Taavalu taakku Alaskaminngaanniit misissivisimasut naasut assigiinngitsorpassuit inuussutissaqassuunik takutitsipput. Ilikkaanariaqarpugut, atorluarnerusinnaavagut. Taava aamma Christian tusaqqilaassavarput. Taassuma oqaatigisaa Siini una ilik paasisara tassaavoq. Taamani aamma saarullippassuaqarsimavoq. Kisianni tammakarnikuupput. Ilaatigut issilernera pissutaasimavoq. Kisianni aamma eqqarsaatigisariaqarparput assersuutigalugu 1992-imi Newfoundlandip eqqaani saarulliit aalisapiluneqarnerminni tammakarsimapput. Aamma Østersømi tammakarsimapput. Taamaammat mianersuukaanni pitsaanerussaaq. Aamma taava arferit eqqaasavarput pingaartumik tikaagallugit. Nuka John Olsen meeraanerminilli angimmini arfanniarnermit misilittagaqalersimasoq maanilu maani Qaqortumi arfernik piniassiilluartoq. Oqaluttuarteqattaalaasorput aallakaatitani arlariini. Taava tassani aamma takusinnaavarput piniartut pinngortitamut qanillutik, piniakkanut qanillutik inuusut qanoq ilisimasaqarlualertigisarnerat. Ilaatigut oqaluttuarissavaa ammassattortuunerit, qaqugu takkusimaartarnerit. Aamma nunatsinni piaqqineq ajorsimanerat maani immaqa kiannerusunik piaqqisarsimanerat. Tassa tamakkua ullumikkut aallakaatitami tusassavagut. Isiginnaarluarisi. Naasut. Nunarput pingaartumillu kujataa kiattanngikkaluaqaluni naasoqartaqaaq. Amerlanerpassuit mikisunnguusarput nunatta nillertinnera aasallu sivikitsuinnaasarnera pissutigalugu. Nunalli timerpasinnerusortaani immap nillataarnerata tikippiarneq ajugaanni naasoqaqaaq, allaallumi orpivissuarnik orpeqalersarpoq. Naasut uumasutulli ilaqutariikkuutaartutut ipput, tamarmik immikkut assigiinngissuseqarlutik. Ilaasa timitaat qituttunnguusarput, nunarpullu anorlerajoqimmat pukkitsunnguusarlutik. Ilaat qeratasunik timitaqarput, soorlu orpikkat orpiillu. Naasut amerlanerpassuit pilutaqartarput. Seqernup qinnguaanik tigooraanerminni silaannaallu akuanik inuussutigisaminnik tigooraanerminni atortakkaminnik. Naasut ilaat paarnaqarput, kingunissanik siammarterinerminni atortakkaminnik. Paarnat uumasunit nerineqartarput. Kingunissallu aserorneqaratik sumi tamaani anarineqaraangata naasut kingunissatik taamaalillugit siammartertarpaat. Naasut assigiinngitsut amerlaqaat. Amerlaqisut kusanartunik sikkertartuullutik. Sikkertarput kingunissatik uumasuaqqanik siaruarterneqarniassammata. Uumasuaqqallu aggersikkumallugit sikkernerit ilarpassuit tipigissuusarput. Imaluunniit uumasuaqqat piumasaannik sukkoqartarlutik inuussutissartaqartarlutilluunniit. Naasut timitaat qituttuinnaakujupput, orpittut qeratasuunatik. Nunarput orpigaqarluarpoq, ilaalu kiannerusoq orpeqartarluni. Taakku qeratasunik timitaqartarput pilutaqartarlutillu. Orpikkat assigiinngitsut amerlaaluttorsuupput, amerlanerit pukkitsunnguullutik. Aammali orpigaqarpoq tunerusunik. Orpeqarpoq aamma. Amerlanertigulli kangerluit ilorpasinnerusortaani timerpasinnerusumilu orpeqartarpoq. Orpikkat orpiillu assigiinngissutigaat, orpikkat qasseerpassuarnik attarmoortunik timitaqartarmata. Orpiillu ataatsimik timitaqartarput avalequteqarluartartunik. Ivikkat ivigarsuillu nunatsinni naasuni nalinginnaanerpaanut ilaapput, assigiinngitsullu arlalissuullutik. Taakku naasunit allanit allaassutigaat kipineqaraluaraangamik naajorartuartuusaramik. Issuatsiaat orsuaasallu orpinnit naasunillu allaapput sorlaqannginnamik. Taamaalillutillu naaffigiuminaannerusuni allaat naasinnaasaramik, soorlu ujaqqani. Pupiit aamma allaapput. Taakku sunik uumassusilinnik toqusimasunik inuussuteqartuupput. Imaluunniit naanerit seqinermik nukiliutillit inuussuteqarfigisarlugit. Immap naasui assigiinngitsut amerlapput. Nalunnginnerusavut tassaapput qeqqussat, sulluitsut, aappilattut, umiusat. Immap naasui qasseersuit nerineqartarput. Uiffaat aamma immikkoortuupput. Amerlanertigut sumi isugutasumi saqqaanngitsumi naasarlutik. Nerlerit nerisassaat qivittullu assaat aamma naasuupput immikkoorutillit. Nunatsinni naasut toqunartullit ilagaat qivittut assaat. Taakku qanorluunniit pigaanni neriniagassaanngillat tiiliassaanatillu. Taava qanoq suliarineqartarpit? Tassa taamanikkut saarulliit suliarineqarnerasi pingasoorujussuuvoq. Tassa saarullik kusanarluinnaqqissaartumik suliarineqartarpoq. Tisaneqartarpoq kusanartumik. Taavalu aamma paperuata saaneeraaqqut pillugu. Saaneeraaqqut pillugu. Taava aava tamaat piiarlugu. Tamarluinnaat. Aaverutivillugu qernertortaarullugu aaviaasinnaasunngui tamaasa piiarlugit. Taava qutuata, qutua annikitsunnguarluunniit napisimappat tassa sekundanngortinneqartarpoq, taava akikinnerusunngortinneqartarpoq. Taamani saarulliit tunisassiarinera imaannaanngitsorujussuuvoq. Taavalu ukiumi ukiakkit issilerluaraangat taratta qerivallaaleraangata tarajorterineq unittarpoq taavalu saarulliit kussartiliaralugit tuniorarneqartarput. Taamanikkut ammassivik saarullippassuaqarami. Taava ikaarujorujussuaqarpoq annertoorujussuarmik. Ukiut kaajallallugu saarulleqartarput? Aa, ukiut kaajallallugu saarulleqartarpoq. Upernaakkut tassa bundgarneqannginnami taamani. Kisianni kulloqannginnami taasartagarput savaateqarluni ammassivimmiit qallunaaq. Jørgensenimik ateqarpoq. Taanna nammineerluni bundgarniliorami. Nammineq assamminik soorunami suliaralugit. Taava fire ravniinnaagami. Taava Kunuup, Kunussuasimi pisakkatta niuertorutsip. Taassuma pisiarigami. Taavalu ikkagiakka uanga aamma Christian Wünnimik bundgarnersoq qataanikuugama, Christian Wünnip taanna aalisartorsuaq Kalaallit Nunaanni misiliilluni aalisartuummat. Taava ikkappallaaqimmat saarulliit portuutissarsuasiinik, tamakku kilulluni taasarpagut portuutissat. Taanna ittunik ataasigut uigullugit, tassa iluatsittumik atortarparput. Kisianni tassa taakkua kinguninnguatigut taava Qallimiormiut, taavalu aamma Niaqornaarsummiugaluaq taamani. Ammassivimmi kisianni kingusinnerusukkut nunassittoq Iisaakulooq, Iisaak Lundip savaatilissuaq. Taanna taakkulu peqatigiillutik bundgarnertarput. Taamanikkut saarullipparujorujorujussuit tikissunneqartarput. Taavalu aamma eqqaamalluarpara umiarsuit marluk. Nunami tunitsivik aalisakkerivik ingerlavoq. Tassa tunioravigineqarpoq. Taavalu aamma avatinnguatsinni umiarsuit marluk. Aappaa Grønlandimik ateqarpoq. Aappaalu Kaskilorti. Taakkua kingoraartaallutik aamma tassa ammassivimmi tunitsiviupput. Taamanikkut eqqaamasarpara saarulliit ima amerlalluinnartigipput aamma aasarissilluni kiattaqigamiuk. Ataasiarlutik igitassat 10 tonsit eqqaamavakka aamma iginneqartut. Tassa aqilluttoortut. Tarajoraluaraanni akilersinnaanngitsut. Tarraqarnermik. Qanoq ateqarpit? Nuka John Olsen. Nuka John Olsen. Tassa massakkut angallatsinniippugut. Taava ilisimasakka naapertorlugit arfanniarluartarputit. Taamaappoq. Ja, tassa kaajallanniartarpugut. Ja. Qassinik pisassaqartarpit ukiut? Uanga qamutilillutik killeqanngillat. Aa. Qamutilillutik killeqarnerput. Aa. Aa, taamaallaat nunatsinni pisassat. Nunatsinni pisassat taakku apeqqutaanneqarpoq ukiumut. Aap. Nungulernersoq. Aap. Ukiuni kingullerni nunguttarpat? Naamik. Naamik. Nungunnagu. Aa. Avannaata Kujataanut agguataarnikuupa? Umiatsiaararsuit pisassinneqartarput. Aa. Taava qamutilillutik paggatassinneqaannartarput. Aap. Ukiumut, ukiut naallugu. Aap, aap. Januar aallaqaataaninngaanniit decembarip 31, tassa ukiut naallugu kaajallallugu. Aap. Taanna taamaasinikuuvoq inatsit. Siullermik, april aallaqqaataaninngaanniit december aallaqqaataanoornikuugaluarami, kisianni allanngornikuuvoq tassa ukiut kaajallallugu ammassaliornikuupput. Aa. Taava tassa suna qamutilimmik piniartarpasi? Ja, aa. Qaartartilimmik. Qaartartilimmik. Inatsit malillugit. Aa. Akuersissummik aatsaat pisinnaavugut. Akuersissummik periarluta, taava qaartartersinniarsinnaavugut aatsaat. Aa. Taava tamarmik taakku soorlu qaartarterialormoqartarput. Aa. Akuersissummullu nanaaritigineqartarlutik tamarmik. Aa. Taavali pisiarinermik kvitteringia pinngitsoornissaq ilaassaallutik. Aa. Taava arferit angississaat arlaannik piumasaqaateqarpa? Tikaagulliit immikkut qaartarteqarput. Qipoqqaat immikkut qaartarteqarput. Tikaagulliit aamma immikkut. Aa. Assigiinngitsut pingasuupput. Aa. Taakkununnga atugassiat. Taava qipoqqaarneq tikaagulliisaanillu maani pisaqartoqartarpa? Ukiut kingullerniinngitsoq. Aa. Ii, pisarineqartarnikuupput. Massakkut tunitsivissaq akinnannermik taamaammat tamakkorniarneq killeqartorujussuuvoq. Illimmi pisartarnikuuit? Tikaagulliisaaqataasarnikuuvunga. Aa. Ataataga inngikkallarmat. Aa. Uku tunisassiorfinnut tunisaagallarmata. Aa. Taava tassa arfanniartarnissaq oqaluttuassartaa tikilaariartigu. Qanga piniaqataasalerpit qangalu pernarpit? Tassa meeraalluta ataata qamutililimi angallateqarama taava pisarniaraangat ilaasarpugut. Arsimmi, taamanikkut arsimmiigaqarpugut. Aa. 83-imi nuuppugut tamaanga. Aa. Taava 15 ukioqarlunga pernarpunga. Tassami ataata angallat Maarna Olsenimik. Aamma qamutilillugu, soorlu? Ja, qamutilillugu. Aa. Tassa taamani pernarpunga taava taamani pisariaqartarpunga. Ullumimut tikillugu. Aa. Qasseraarnikuuvit? Soorlu 21-qarnikuuvunga maannakkut. Kakka. Ja. Taava arfeq tassa tikaagullu angingaatsiartuuvoq. Qassit kiilut missaanniittarpa tassani ilivitsuulluni naatsorsornikuuisi? Naatsorsornikuunngilara, oqimaalaartarpoq aamma kisianni angissaa apeqqutaasarpoq 6 meter 9 meter sinneqarluni. Angissaa apeqqutaasarpoq aamma ukiup qanoq ilinera, ukiarpasinnerusukkut puallartarami tikaagulliit. Aa. Tamakku oqimaannerujussuusarput. Aa. Taava soorlu neqaanaa mattaalu qassit kiilut missaanniittarpa? Tassa assigiinngitsunik, tassa taanna apeqqutaasarami sisorneq sunaanersoq. Aa. Tikeqqaaraangami saluttarpoq, saluttuarakkusisarpoq tikaagulliit. Aa. Taava assigiinngitsut ajorput. Ilai ukiakkat neqitoorujussuusarput. Taava ilissi kisiisa pigineq ajorpasi tuniniartarpasi, aa? Ja, tassa tuniniaaneq ingerlattarparput. Aa. Kalaalimineerniarfinnut. Taava ukiut kingulleq imminerlunga uani qaqortup illuutungaanut panersiiviliornikuuvunga tikaagulliinnikkut ingerlatisernikuuakka. Aa, piumaneqartarput? Taakku angimasassaanngillat piumaneqartarnermut. Aa. Aa, aammami ukiuni kingullerni natsersuaqarpiartannginnerat immaqa malunnarpoq. Ilissiillinnikkut tungaatigut immaqa. Tassa taamaariaannaviuk nikkut ingerlasaqaat. Taakku. Aa. Uninngatilaagassaaginnarlutik tassa angummassinnaaneq ajorpunga. Aa. Aamma pingaartumik pisiniarfiit soorlu Brugsenikkut. Taakkua tunisiffigisalernikuuakka massakkut. Soorlu kingullertigut tamakku tamaat piumasalernikuuaat. Nikkuliakka tamaasa. Taava aamma tikaagullik qanoq suliarineqartarpa soorlu aamma tarajortigaasartut ilisimava? Ja, tassa uagut aamma tarajortigisarpugut. Tikaagullik pisarigaangatsigit siullermik una angallat pisariinngikkallarakku nunamut kalillugu qaqikkiartortarnikuuvoq. Kisianni una angallat pitaarigakku angallamik uani qaqittalernikuugatsigit taava angallat qaavani tamaat pilallugu. Aamma oqilisaataaqaat taanna karsinik poortuullugu. Siornatigut una angallat pitaariinngikkallarakku nunamut pilakkiarlugu angallamik ikaassorlugu suliaq annertunerujussuusarnikuuvoq. Massakkut pisariinneeraakasiit. Qujanartumik. Aa. Taava tikaagulliit qanoq ilinerani nalliukkajuttarpit, imaluunniit ukiut kaajallallugu peqartarpa? Naamik. Ukiuseqartarpoq ataasiakkaannguarnik. Soorlu massakkut ukiut manna. Massakkut suli peqarpoq. Tikaagulleqarpoq. Qaqutiguulernikuugaluarpoq. Ii, tikaagulliit akuttortinnikuugaluaramik. Aa. Massakkut takkusimaaqqilernikuu-, ukiut kingulliit. Juunimi aatsaat takkuttalernikuugaluaramik. Massakkut sioqqutsisalernikuuqaat. Aa. Soorlu massakkut januaarip suli peqarpoq. Aa. Taava sutortarami nalliuttarpat? Tassa ammassaa nerisaalluartigivaat. Aa. Aamma ammassaqaqigami massakkut. Maani. Ja. Aa. Ammassani iisaqartorujorujussuuvoq. Aa. Pisarigaangassi aqajaruit aamma ilaanni tassa takusarpassi soorlu. Tassa aqajaruit ammartuaannavittarparput suna aqajarumiinera Akuersissummik aamma ilaagami suna aqajorumiinera takissagipput. Illaaqarnersoq, illaaqannginnersoq. Arnavianersoq angitivianersorluunniit. Taavalu orsumik neqimillu DNA-mut peersissarlutik aamma tunniussarlutik akuersissut nalunaarutigiartornerani ilanngullugu tunniussassaq. Taakku naluakka tutsaqarfiginngisaannarpakka susoqartarnersoq. Tassa piumasaqaatit maliinnarlugit ingerlateqqiinnartarpakka. Tassa ammassattortuunerupput. Ja, ammassaat. Taava sumiittarpa kangerlunni Avasissimi imaluunniit? Tassa takkuteqqaaraangama avataani samani Avasissimiittarput. Taava tiffariartorujoortarpoq aasap ingerlanerani ukiariartornerani pulanerusarpoq kangerlunni. Taava ima oqaat oktoberimi pulaqqajaanerulertarpoq taava tamarmi pinilluni. Kitaalu kangerlumillu. Taava aamma tikaagulliit sukkasuujupput. Sukkasuupput, ja. Qimaaleraangama, tingaleraangama, immaqa 15, 17 knop missaani ingerlasarput. Kakka. Ja. Sukkasuukasiupput. Kisianni uagut tingartinniarneq ajorparput. Tassa malerujoortarparput pisariniarlugit. Taava qamutilimmi ungajussaa apeqqutaalluni seqqertarpugut. Soorlu qassit meterit missaanniittarput? Tassa assigiinneq ajorpoq. Ilaanni ungasiartarput, ilaanni qanittunnguusarput. Ima, malerusaarnissaa ilikkarnikuuarsi. Ja. Soorlu kia. Ilikkagassaapput aasiit. Kisianni aamma soorunami isumatinik peqartarput tikaagulliit. Qanillisassaqarpianngitsinik. Taava nammineq uumasut pissusaat eqqaalaariaratsigit. Aqqaamasarneri itisuumukartarneri allallu qanoq ilisimasaqarfigivigit? Tassa nalinginnaasorujussuuvoq 3 minut, 8 minut akornanni aqqaamasarpoq arajukkaangamik. Taava puiaaraangami pingasut arfineq-marluk akornanni puiaariarluta taava arajuttarpoq taava 3 minut, 8 minut akornanni aqqaamakkajunnerusarpoq. Ammassaa maani qatsissimmiinerusarput, nerusartagaa? Tassa nerigaangami, qanooraangami alutornartaqaat. Silarsuaarullutik qanoortarput. Una eqqartik puigertarunarpaat. Taamaattumik naammattuulluni piuminarnerujussuusarput tikaagulliit. Nerinerisa nalaani. Taava soorlu fjernsynimi takusarparput imaat. Qipoqqaat pullaliorlutik, puaasaliorlutik, ungussartik. Tikaagulliit qanoq qaleertarpat? Taakku aamma taamaattarput kisianni minneerakasimmik. Taava qanoruna taassagippat. Oqarnata avatangiisertut puigorlugu. Nerisarput. Taava qanoq ilinerani piaqqisarpasippat? Naluara qanoq ilinerani maani ukiakka illaalinni pisaartarpugut arnavissanik pisaaraangatta. Taava kaninnga kiannerusumik piaqqiartortarunarput. Uagut mikisunnguamik naammattuinikuunngilanga piaqqamik. 6 meter missaani takusarnikuuvoq. Taava 5, 6 meter. Mikigisarparput piniassallugu taakkua. Imaat. Uagut qamutilimmi qaartartumik seqqaneq ataaseq qaartartut 8000 missaani akeqartarami. Taamaammat mikisunnguup imminut akilersinnaarpiannginnami angallammut. Taamaammat taakku piniarneq ajorparput mikivallaat. Taava tikaagulliit akeraat. Sunik akeraqarpat? Aarlugit. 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 Kiterput aarlunippallakkaangat tikaagulliit tammakartarput tammakivillutik. Sumut pisarnerput.